Nu Khrihfa upa deaconess ti hi tahchunhnak an lak cemmi cu Rom dal 16 caang khat caang hnih caang thum kha si. Phoebe kha deaconess a si tiah minung tampi nih an lak i Khrihfabu chungah hin deacon hi pa lawng si lo nu kan thim ve hna awk si tiah an ti. Asinain deacon Phoebe kong kan zoh tikah Phoebe nih rian a ṭuanmi zeidah si tiah cun Apostle Paul thawngṭha chimnak i chuankhin herhmi tete a bawmh a chanh hna khi si. Mah cucu Phoebe he an ṭuanmi rian ai khatmi cu nin kan nu bu pawl nih an ṭuanmi le Phoebe rian ṭuanmi kha ai khat bakmi si. Cucaah cun deaconess ti a hmannak a ruang cu rian bawmtu sal apostle pawl nu sinak in a bawmh ve hna. Nu zong hi apostle pawl rian ṭuannak i bawmchantu a san an tlai ve tinak caah khin deaconess ti kha sal timi biafang kha a vun hman ve nak a ruang a si. Khrihfabu ah hin neni nubu department kan in ngeihmi hna hi atu i Phoebe dirhmun ah hin nan i khat ko ti kha vun chim ka duhmi si. Amin bel amin bel cu deacon tiah auh lo ding. Amin tu hi cu deacon tiah auh loin nubu department ti nu department ti kan auhmi hi a ṭha ko. Zeicahtiah cun zei ruang dah cu fak pin ka vun dirpi ti cun deacon nu a simi qualification kha Bible dang ah khan um ti lo. Hi zei ruangah dah deacon timi biafang kha nu ca a vun hman ti cun rian bawmtu sinak khan a vun hman i qualification kha chim ti lo caah khan khi Khrihfabu i nu deacon um ding kha apostle pawl nih an rak tinhmi si lo caah ti kha fiang tein ralṭha tein chim awk a ṭhatnak a ruang si.